E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Ma ce ise daûr a fâ Daria? E à un pâr di alis intor. Forsit e à voie di deventâ une pavee. A mi mi plasarès tant non svolâ, dome par une dì. Mi insumii dispès di gnot di jessi une biele paveute, tal aiar, elegante e ligjadre, cui siei biei colôrs. Ma no si pues fâ. Lis paveis a son paveis e jo o soi dome une fantacine. O sin simpri tal mont di Maman, però. Par fâ une robe, al baste scjocâ cui dêts, come che nus insegne Daria. Cussì. Mandi fruts! Mandi amîs! Vuê mi sint un tic matucele. O varès chê di svolâ tant che une pavee, ma no sai cemût fâ. Cognossêso forsit une formule magjiche? Oh, fruts! Cjalait! Lu savevi che o varès rivât a svolâ! Oh, ce che o darès par podê vivi une zornade come lôr! Ven cun me, Daria. Oh, sigûr! Sâstu cui che o soi, Daria? Ben, ma tu sês une pavee. Esat, o soi Dorotee la pavee. O soi un inset, come tancj altris che tu cognossis. Ma nô paveis o sin un tic plui particolârs. Oh, ma parcè? Il 99% des paveis al è erbivar, duncje o mangjìn fueis e netar. Ma al è un 1% che al è carnivar e al mangje piçui insets. E tropis sêso? O sin plui di 165.000 speciis tal mont. Ma no sin dutis compagnis, ve. Cualchidune di nô e je une pavee di dì e cualchidune altre e je une pavee di gnot. Cognossistu la diference? Ben, lis paveis di dì a fasin lis lôr robis cuant che il soreli al è adalt, e chês di gnot a vegnin fûr di gnot, come i gnotui. Scolte, ma lis alis des paveis sono dutis coloradis come lis tôs? Sì, Daria, a 'nd è di ducj i colôrs e di dutis lis misuris. Ma sâstu che lis tôs dôs alis a son pardabon bielononis? No son dôs. Cemût? Lis alis che o vin a son cuatri, dôs anteriôrs e dôs posteriôrs. E al è migjant des alis che tantis di nô a son deventadis espertis tal platâsi. A son buinis di cjapâ sù il stes colôr dal ambient che ur sta ator. Bulis! Vûstu viodi lis nestris piçulis? Sigûr! Chest al è il cicli intîr de vite di une pavee. Al è fat di cuatri fasis: l'ûf, la rue, la crisalide e la pavee. Dal ûf e ven fûr la rue. Cuant che e devente grande, la rue si le clame pupe. E je jê che e fâs sù la crisalide o ben la galete. E ve che in 10 dîs si complete la metamorfosi o ben la trasformazion intune pavee. Vele! Oh, ce maravee, pavee Dorotee! Graciis par vêmi puartade in chest viaç cussì inmagant. O ai propit imparât dut ce che o vevi di imparâ su lis paveis. Cumò anìn, Daria, e je ore di tornâ a cjase. Fruts, vignît cun nô e fasìn un zûc insiemi. Fasìn un zûc. Sêso stâts atents dilunc de pontade? Viodìn se si visais. Cemût si le clamie la ruie cuant che e je grande? A. Ruione. B. Pupe. C. Crisalide. La rispueste juste e jere la letare B. La ruie, cuant che e je grande, si le clame pupe. E cumò, ce ise une crisalide? A. Une cjase. B. Une stale. C. Une galete. La rispueste juste e jere la letare C. La crisalide e je la galete dulà che la ruie e complete la metamorfosi par deventâ pavee. Tropis alis aie la pavee? A. Sîs. B. Cuatri. C. Dôs. Atenzion, la pavee no à dôs alis, ma cuatri, dôs devant e dôs daûr. E ultime domande, ce mangjino lis paveis? A. Fueis. B. Netar. C. Insets. Ah, us ai fate! Chê chi e jere une domande trabuchet. A son justis dutis trê. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il ragn. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Arts Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. O ragn, che tal prât, fra sterps e rosutis, tu tiris la tele. Cui ti aial insegnât a fâti une cjase lizere tant biele? Il cîl dut seren al jude il gno inzen. Un bocul di rose mi è amì che si intint. O ponti la tele e o ai plene la gose di bave di arint. O voi fin par tiere e un altri ramaç mi puarte plui in sù. E je za primevere. Un pôc di burlaç mi sburte a cjatâ une altre rosute. O tiri il gno fîl, spessei a ingropâ, a tiessi la tele, par fâ la cjasute lizere tant biele. Lizere di arint, che al clâr de matine, movude dal vint, à forme di stele e pâr licidine un vêl di regjine. Vigji, ce spetacul, vuê! O soi rivade adore a viodi lis paveis di dongje e a svolâ come lôr. Al sarès di ridi se ancje vualtris gjats o rivassis a svolâ cun cuatri alis. E sâstu che pavee par inglês si dîs butterfly? Sì, e sâstu parcè? Mal à spiegât Bete, parcè che in Ingletiere la pavee plui comune e jere e e je ancjemò vuê chê dal colôr de spongje, butter par inglês. E cussì le clamavin butter colored fly, e di li butterfly. Ce inmagantis che a son lis lenghis. Ce? Ise Desirée la pavee che e je passade cumò? Ma ce imagjinazion che o vês! Però, cumò che mi impensi, forsit al è miôr che le clami par savê ce che e fâs. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.